sports. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Number KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang, alas 12:01. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na ito mga tugang. Miyerkules po ngunyan, petsa 30 sa bulan kan Oktubre 2024, inyong bareta alas 12. Asin ako ang sendong magiging tagapagbareta, Mardila Daiba. And outside lang sa itong darakula mga bareta, Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory, bukas asin maako nin mga blood donor sa Nobyembre 1, 2-3 dahil sa kakulangan ng dugo sa presente. Klase sa Gabos na level ka mga eskwelahan sa Albay sa Lunes na mabalik, Nobyembre 4, sigong kay Albay Acting Governor Glenda Ong Bongao. Power restoration efforts kan Aleco sa Albay nasa 68.75% na. Gobyerno Provincial kan Albay siniguro na matatawan ang 18 LGU nin pinansyal na ayuda alis sa 50 milyones pesos na tabang ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Sidelines kan bareta niya to sa lado nasyonal. Tuldok na shade sa balota planong akuon bilang boto sa 2025 election. OCD pigandaan na ang worst case scenario sa posibleng maging epekto ng bagyong Leon. Senate President Jesus Escudero satisfied sa ginibong pagdangog kan Senado sa Duterte drug war. May paggamit sa sobrang pondo kan PhilHealth para sa unprogrammed funds dapat na maging malinaw sa 2025 budget. Sa lado ni bareta sa ibang nasyon, 93 gadan sa airstrike kan Israel sa Northern Gaza. Pantang sa laro ni Karawa to Sports, Spain midfielder Rodri ang naresibian Ballon d'Or Award. Yan ang headlines kunyan sa detalles kan sa tuyang mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Enervon Z Plus. All new best ever Enervon. Enervon Z Plus. Bukas ang Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory sa Nobyembre 1 asin 2, siring man sa Nobyembre 3 para mag-ako ni mga madona ng dugo. Inang pinag-anunsyo ni BSL SNRL Head Dr. Alan Lucanyas kung saan sa iyang ipinadiwanag na ang lakdang na ini gigibo ni dadailan ta nagkukulang na talaga ang dugo sa gabos na blood type. Sinabi ni Lucanyas na bukasan sa indang opisina sa nasabi mga petsa po na alas 8 din aga sagod alas 12 minuto. Sigong kay Lucanyas nasa critical na level ang blood unit sa indang fasilidad kung kaya inagad ninda sa mga pasyente na nangangaipon ng dugo na magdara ng blood donor. Nakikipag-ordinar naman sila sa mga lokal na gobyerno para magkondukta ng mga mobile blood donation para makatipon ng dugo para masuplayan ang pangangaipo ka mga pasyente sa gabos na ospital sa probinsya kan Albay, Sorsogon, Catanduanes sa Masbate. Para sa mga madonar ng dugo, dapat na sinda basog, dahil nag-inom ng alak, may kompletong turog na maabot sa 6 hanggang 8 oras as in emotionally and psychologically prepared na magdonar ng dugo. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Newsep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Nasa 68.75% na kan 720 mga barangay sa probinsya kan Albay anay balik na ang kuryente kan Albay Electric Cooperative Incorporated o Aleco makalis ang pagrapado kan Bagyong Christine kan nakalista si Mana. Sa ipinaluwas na power monitoring report kan kooperatiba nasa 475 barangay na ang may ilaw kung saan 37.50% kani ang gikan sa munisipyo kang Bagakay, 55.56% sa Malilipot, 31.40%
sa Malinaw, 91.30% sa Santo Domingo, 78.72% sa Tabaco City, 12% sa Tiwi, 29.41% sa Rapu-Rapu, 86.35% sa Ginubatan, 95.65% sa Obilar, 27.66% sa Libon, 80% sa Ligao City, 54.72% sa Uwas, 15.15% sa Pio Duran, mantang nasa 100% man ang Kamalig, Daraga, Legazpi City, Manito, Asin, Pulangi. Sa ngunyang padagos pampigigibong restoration efforts kanaleko, mantang ipinadiwanag ninda na may pigsunod sindang Typhoon Restoration Energization Order kung kaya bako sa Rabay asin totalmenteng naibabalik ang supply kang kuryente sa bilog na probinsya Kanalbay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Diatabs. Tapos ang diarrhea sa bilis talab Diatabs. Sa iba pa niya itong baretang lokal, sa Lunes na Nobyembre 4, 2024, mabalik ang normal na klase sa gabos na level, pribado at yung pampublikong eskwelahan sa probinsya Kanalbay. Ini ang anunsyo ni Albay Acting Governor Glenn Daong Bungao sa pagikan DCGB News kung saan sayang pigpaliwanag matapos na halion kan DOST Pag-asa ang tropical cyclone signal number 1 sa probinsya, alanganon na halion naman ang suspensyon kang klase dahil sa may mga preparasyon naman na dapat gibuon para sa obserbasyon kanundas 2024. Sa ibong kaini sinabi ni Bungao na makalis ang pagtiripon ninda kay Banan Albay Price Coordinating Council as in Food and Livelihood Economic Cluster na pagkasunduan na nagkaigwanin weekly monitoring report manungod sa availability as in presyohan ka mga produkto sa Albay sa ibong kan luway-luway na nakalaog na ang mga trucks na may dara kaini. Mientras tanto, nagtarabang naman ang mga personahes kan Department of Agriculture, Bicol, Department of Trade and Industry, Bicol as in Department of the Interior and Local Government para sa monitoring kan presyo kan malanlain na produkto sa riyon. Mientras tanto, ang gabos na 18 lokal na gobyerno sa probinsya ng Albay ang matatawanin cash assistance halis sa 30 milyon kaya 50 milyon pesos na itinaon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. makalis ang pagrapado kan Bagyong Christine kanakalis na simana. Ini ang naging pahig ni Albay Acting Governor Glenda Bungao kung saan ang kada LGU na posibleng makaresibi nin 1 milyon pesos sagod 3 milyon pesos basado man sa assessment nagigibon kang Provincial Social Welfare and Development Office Kanalbay Public Safety and Emergency Management Office. Sinabi ni Bungao na nasa 3 milyon pesos man ang pigalukar ninda para sa Schools Division sa probinsya para sa pagirahay man kan mga apektadong eskwelahan mantang ang matatada gagamiton naman sa pagbakal ng relief goods asin mga medisina. Sa pinakaultimong datos kaswapon Oktubre 29, nasa 1,847 pamilya ang mantinilong nasa evacuation centers pa sa Albay. Nagpapadagos man ang Legazpi Office of the City Environment and Natural Resources sa pagkolekta ng mga basura sa palibot. Ini ang payag ni OCNR Legazpi Head Engineer Benjo Calyaha matapos ang mga concerns ka nagkapirang mga residente sa syudad dahil sa day nakukolektang basura sa sendang barangay. Ipinaliwanag ni Calyaha na dahil sa pagbaha dala kang Bagyong Christine halangkaw na volume ng basura sa haros gabos ng mga barangay asin may pagkakataon na napipindyente pa ang pagkolekta kay ni alagad pigigibuan manindaning pagi para makuha sa mga material recovery facility. Sinabi ni Calleja na pinatawan nindaning prioridad na malinig asin mahali ang mga basura sa mga mayor na tinampok ay bana na ang sakop kang barangay Piñaranda oro sa tasim barangay 1 nangapudan si Calleja sa gabos ng mga residentes na isegregar man ninda ang sa indang mga basura para man maidara sa dump site kan syudad. Ang gabos na
o kaya maigot na pagbantay kan Albay Provincial Health Office o PHO sa posibleng pagbutwa kan mga kaso ng waterborne as in respiratory diseases matapos ang pag-uran as in pagbaha dala kan Bagyong Christine. Basado sa initial na findings kan Rapid Health Assessment o RHA teams kan PHO, wala pa ning kumpirmadong kaso ng leptospirosis. Halagad may mga nailingan sinda nin sintomas ka mga upper respiratory infection. Naka-deploy naman ang RHA team sa malaylay na lugar sa grabing pigrapado kan bagyo para makakondukta ng mga health assessments para madeterminaran ang pangenot na pangaipo sa salud at mapugulan ang paglakop ka mga helang. Sa ngunyan, nagpapadagos man ang health teaching and information dissemination kanasabing opisina, katuwang ang mga lokal na health units manungod sa water sanitation and hygiene o WAS, leptospirosis prevention, management na diarrhea, asin prevention of upper respiratory infection. Sa iba pa niya itong baretang lokal, nag-abot na ang 3,400 na mga relief goods sali sa Department of Education, partikular kay Secretary Sonny Angara para sa mga apektadong DepEd Bicol personnel. Inan pinag-anunsyo kan DepEd Bicol kung saan kasubagong maaga nag-abot ang inisyal na tabang hali sa Secretary na itatauman sa mga paratokdo asin iba pang empleyado kan ahensya sa Bicol na naapektaran kan Bagyong Christine. Sigon sa DepEd Bicol, nakaresibinin bagas asin bottled water bilang food packs ang 1,800 na para sa DepEd employees sa probinsya kang Camarines Sur, 500 para sa Naga City, 100 para sa Iriga City, asin 1,000 para sa mga na food packs man para sa mga probinsya kan Albay. Sa sarupang baretang lokal, naging matriyumpo ang piglansar na 1 sack of mud palit 10 pesos na program ni Kapitan Roy Zamora kan Barangay Ubaliw kan Pulanggi Albay para malinig ang tinampo asin iba pang parte kan Barangay makalis ang Bagyong Christine. Sigung kay Zamora, dahil nanindapigalat pa ang malanlain na ahensya kang gobyerno na linigon ang sinang lugar kung kaya nagibo na siya nimpaagi asin inisyatibo asin nagbutuan ideya na ang kada sarong sako na matitipon na dugi asin ati ang babayadan ng 10 pesos. Sinabi ni Zamora na nagtarabang-tabang man ang sayang mga residente sa pagi kan donasyon ng kwarta na ibabayad maging ang sako na bubugtakan ka mga dugi asin ati. Mientras na nagpadaraman ang lokal na gobyerno kan Pulanggi nin 30 katao na benepisyaryo kan tupad para magtarabang-tabang man sa paglinig. Mga tugang primerong partiyan kan bareta niya to alas 12 bareta sa lado lokal. Ang bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lamang po kanya. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa ireramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Kahit mawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit mawis blooming bango sa Surf Fabcon. based on black test and select fabric versus detergent powder only. Surf! May bagong energy na! Bagong bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Diarrhea! Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 2 capsules work in as fast as 1 hour. 8 pesos SRP lang per capsule. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Kung si JP Lee, handang magserbi. Sa bareta nato sa Radyo Nasyonal, plano kan Commission on Elections o COMELEC na ibaba sa 15% ang threshold sa pag-shade sa balota na ako na sinbibilangon bilang boto para sa sarong kandidato. Ang nasabing threshold iyo ang kadakulaan kan dapat na ma-shade sa bilog na kataning kan pangarang kang kandidatong iboboto para mabasa asin mabilang ini kan makina. Sigong kay COMELEC Chair George Erwin Garcia sa press briefing kaswapon inibase sa rekomendasyon kan sa indang Project Management Office. Sinabi ni Garcia na sufisyente na ang 15% tanganing ang mga kababayan na tuldok sana
mabilang na. Siring man, subject for approval pa inikan COMELEC and Bank. Piglinaw man ni Garcia na dahil mabibilang ang boto sa balota na below 15% shading. Payag pa niya na ang mga seniors, persons with disability, asin iba pang may kaninan, maski tuldok sana na naibugtak pwede ng bilang na boto para sa sarong kandidato. Tinawanin doon ni Senate Minority Leader Coco Pimentel na dapat linawon sa 2024 General Appropriations Act GAA na dai kaibanan ang PhilHealth sa pagkakuhaan ka mga excess funds para ibugtak sa mga unprogrammed funds. Katakod naman ini sa pigpaluwas na Temporary Restraining Order o TRO kan Korte Suprema kontra sa pagbalyo kan maabot sa 90 billion pesos na sobrang pondo kan PhilHealth sa National Treasury. Sigun kay Pimentel, saro sa mga petitioners na dapat sanang bantayan ang wording o mga tataramon para sa mekanismo na nagtutugot na gamiton ang mga sobrang pondo kanibang mga ahensya para itap ang mga unprogrammed funds. Enot ang sinabi ni Pimentel na welcome development na naging desisyon kang Korte Suprema na patawan ng TRO ang pagbalyo ng excess funds kan PhilHealth kung sain sangunyan na Nobyembre kota na may natatada pang 29.90 billion pesos halis sa 90 billion pesos na planong ibalyo sa National Treasury. Sinabi niyang dapat lamang natratuhon na sacred funds o sagrado ang pondo kan PhilHealth dahil ini gikan sa kontribusyon kan mga miyembro. Satisfied si Senate President Jesus Escudero sa ginibong pagdangog kan Senado kan nakaaging aldaw may kinaraman sa gyera kontra droga kan administrasyon ni Duterte. Ipinaliwanag pa niya na ini ang primerong pagkakataon na nag-atendir si dating Presidente Rodrigo Duterte sa pagdangog. Ini man ang primerong pagkakataon na nagsumpa ang sarong personalidad na naging mayor asin naging presidente. Kumbaga siya ang nasusunod tapos biglang nagatindir nin hearing asin nanapod sa kabos sir asin ma'am asin nagsusunod kung kaya conforme siya asin satisfied sa ginibong hearing. Maugmaman siya sa paghandle sa pagdangog ni Committee Chair Senador Coco Pimentel. Mientras tanto sa ibang mga baretang nasyonal, sobra sa 2.1 milyon na koneksyon ng kuryente ang nadanyaran dahil sa pagrapado kan Bagyong Christine sa Pilipinas. Sa bagong Pilipinas Public Briefing, sinabi ni Antonio Almeida, administrador kan National Electrification Administration o NEA, na mahiwas ang nadanyaran na koneksyon sa kuryente dahil po nini sa Regions 1, 2, 3, Cordillera Autonomous Region, Regions 4A, 4B, Region 5, Region 6, Negros Region, kaibanan na di ang Regions 8 asin Caraga. Nagapadago sigon sa saya ang pagpapabalik sa bulos kang kuryente sa mga nasabing mga reyon apera na sa nagkapirang mga lugar sa Bicol Region dahil may mga barangay pa na lubog sa baha. Dahil pa masabi kan opisyal kung gurano ang totalmenteng kantidad kan danyo sa elektrifikasyon, pero sa inisyal na report pigkakarkulong na sa 50 milyon asin piglalauman na malangkaw pa ini dahil dahil pa nadudumanan ang mga lugar na nakalubog sa pamangiraray sa tubig baha. Sinabi ni Almeida na dahil pa nakaka-recover ang electric cooperative sa danyos na iwinarat kang Bagyong Hulyan sa Batanes asin maski nakaka-recover na ininindiit, nakantabay naman sa ngunyan ang Bagyong Leon. Nag-deploy na ang Department of Public Works and Highways o DPWH ng mga composite team sa manibaibang lugar sa bilog ng nasyon para magtaonin tulos na ayuda sa mga motorista asin mapakusog ang kaligtasan sa panahon kan undas ngunya na taon. Sigon sa DPWH, nagkukundukta sinda ng proactive measures para masiguro na mas ligtas na biyahe para sa piglalauman na ruso ka mga pasahero asin mabiyahe. Sinabi ni DPWH Secretary Manuel Bunuan na lakbay alalay motorist assistance station mag-ooperate po na alas 8 nin aga sa Oktubre 31 sa god alas 5 nin hapon sa Nobyembre 2. Ang DPWH lakbay alalay teams kompuesto ni mga uniform personnel asin field crews matrabaho sa mga pangenot na site para magtangro ng 24/7 na suporta sa mga biyahero.
Kasaropang baretang nasyonal, nasirip ang duwang Chinese fishing boat sa sirangan na baybayon kan Pilipinas sigon sa tagapagtaram kan Philippine Navy for West Philippine Sea o WPS na si Rear Admiral Roy Trinidad kan Martes. Sa sarong press briefing, sinabi niya na bako sa na mga Chinese fishing vessel ananotaran ninda kundi maging aniba pang maritime traffic na nahiling sa laog mismo kan exclusive economic zone as nagko-coordinar na sinda sa magkakanong ahensya kung paano mariresolbiran ini. Saro man sa post sa X ni dating opisyal kan US Air Force as in ex-defense attaché Ray Powell na mga Chinese fishing boat na larong U51794 as in Luyan Yuan YU 017 iyo anahiling sa daipang 20 nautical miles halis sa San Ildefonso Peninsula sa kasiguran Aurora. Para kay Trinidad, day pa nakakaalarma ang presensya kan mga Chinese boat dahil mas dakol ang fishing boats halis sa ibang nasyon na pigbabantayan man ang lugar. Sa barata niya to sa ibang nasyon, nasa 93 na katawo na ang nagadaan matapos ang ginibong airstrike kan Israel sa banwaan kan Beit Lahiya sa Northern Gaza. Sigon sa Health Ministry kan Gaza, tinamaan ang 5 eskalon na edifisyo kung sa inyaon duman ang kadaklan sa mga biktima. Pon pa ka nakalis na 2 simana padagos pa ang pigigibong operasyon kan Israel Defense Forces o IDF sa mga lugar kan Habaliya, Beit Lahiya asin Beit Tanoon sa Northern Gaza. Pigpaliwanag kan Israel nan sa indang pigigibong operasyon sa Northern Gaza, iyo ang tanganing pugulan ang mga Hamas na mag-regroup matapos ang pagrumpag sa sainda. Sa lado ng Karawat Sports, nakuha ni Manchester City as in Spain midfielder Rodri ang Ballon d'Or Award ngunya na taon. Ini matapos na manggana siya nin 4 na magkakasunod sa Premier League title as in Euro 2024 dahil nasorpresa sa desisyon na pagtaon ng premyo sa pinakamatibay na player sa bilog ng kinaban. Naging paborito na niya ang manggana o kaya naging paborito na kaya na manggana sa award si Real Madrid Liga as in Champions League double winner na si Vinicius Jr. Nagapir ang oras bago na awarding ceremony sa Paris. Pigadunsyo kan Spanish club na ang saindang delegasyon dahil maatindir sa Châtelet Theater dahil sa pagbaliwala kay Vinicius. Ang 28 anyos o kaya 28 anyos man na si Rodri naging labi kan City kan dauguninda ang Arsenal sa Premier League kanakaaging season asin iyo man ang pinangaranan na player of the tournament sa Euro 2024. Breakthrough! Sa tuyang bareta sa siyensya at teknolohiya, ho-ho, anapod sa sarong imbensyon na magkakatabang sa mga personang madidipisilan magkaturog asin maka-experience ng insomnia. Sigon sa kumpanya na naka-invento kay ni, nagagamit sindan ni Smart Sleep Solution asin IoT control technology. Ang ho-ho kayang i-assess asin i-monitor ang sa imong sleeping status. Nakakapagtauman ng soft nature sound na nakakapagparelax, aromatherapy asin dim light. Sa tabang kan ho-ho, makakaturog kanin matanos asin maibitaran ang pagkakaigwa ng heart attack, coronary heart disease, diabetes, asthma, arthritis asin depresyon. Ang ho-ho pwedeng mabakal sa kantidad na $231. Istorya na iiba! Sa tuyang espesyal na istorya, trending o niyan sa Chinese netizens ang sarong bulod sa China kung saan binugtakan inin pinakalabang escalator para mapadali ang pagtukad kan mga turistang mga nagbisita digdi. Pig-urunan ko niyan sa Chinese social media website ang 350 meters na escalator sa Tanyu Mountain sa Zhejiang Province. Sigon sa tour operators,
nagkakantidad ng 16 million yuan ang escalator project sa pagbubukas kan escalator sa Tianyu Mountain. Dinayo ka mga tao asin tulos man na naging patok ang tourist destination. Magkahalo ang reaksyon ka mga Chinese netizen na sa pagkonstruir kan escalator, asin ang iba nagbatikos dahil sa posibleng madanyaran ang escalator o kaya kan escalator ang Tianyu Mountain. Ang iba man ugma dahil pwede nang makasakat digdi ang mga aking asingurang nagkakantidad ng 30 yuan kapareho ng 233 pesos ang paglunad sa escalator asin madurar ng 10 minutos ang pagsakat digdi lunad kan escalator. Oktubre 30 kan taon 1988 kan nagadaan si Gregorio F. Zaide sa edad na 81 anyo. Si Zaide, yung pamosong Filipino historian na nagsurat nin 67 mga libro na napakinabangan bilang textbooks kan mga nasa high school asin kuleyo. Si Zaide ang midbid sa apod na Goyo. Kaibanan sa sayang mga naging kontribusyon sa istorya kang Pilipinas sa mga libro, arugan documentary history of the Katipunan, history of the Katipunan, Philippine political and cultural history, great events in Philippine history, history of the Filipino people, Jose Rizal's life, works and writings, the Philippine Revolution, Riquezas Filipinas asin Los Archivos de Mexico, Great Filipinos in History as in and the Pageant of Philippine History. Mga tukang inapang kabilugan sa tuyang alas 12 mga bereta, sinipas ng kinalap sa DCGB News Base. Sa pangarang kasatuyang nakaibanan sa pagbabereta, sa pagsurat ka mga bereta, Angel Mustaza, Jenny Matiwaleran, siringman si MJ Jaresco, kasabay ta sa newsroom. Yaon man sa lado technical, Ronald Baldo, DCGB Social Media Department, Jerome Nico Martinez. Ako man po sa dong naging tagapagbareta. Hello kay Erlita Lianeta Roldan. Ini po si Marlila Dengiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Kahit always blooming bango sa Surf Fab.com. New Surf Fabton Fresh and Blue. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit always blooming bango sa Surf Fab.com. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema.